PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál bolu susar hodi husu klarifikasaun ba voice ne'ebé virál iha média sosiál. Kinta-feira ne'e, PNTL bolu Amaro Soares, alias Susar, ba iha Komandu Jerál Departamentu Investigasaun Kriminál, hodi husu kona-ba publikasaun voice ne'ebé daudaun ne'e virál iha média sosiál, trata líder sira hanesan Primeiru-Ministru, Prezidente Repúblika no seluk tan. Aleinde hatán, nia mós halo keixa kona-ba autór ne'ebé publika voice refere, edit hamutuk ho líder nia naran ba Departamentu Investigasaun Kriminál iha Komandu Jerál Caicoli, Dili. Hafoin hato'o keixa, Susar hateten liga ho publikasaun ne'ebé mak agora virál iha média sosiál, nia parte sei koopera ho PNTL ho F-FDTL, hodi buka tuir autór ne'ebé mak halo virál ba nia voice ho líder sira-nia foto. Nia parte ko'alia kona-ba voice ne'e, la'ós ko'alia hasoru Primeiru-Ministru, maibé nia ko'alia telefone ho emosaun hasoru Ministru Samuel Marsak kona-ba projetu ne'ebé mak la fó tempu ba komunidade lokál, maibé fó prioridade liu ba nasaun seluk hanesan Xina. Ho ida-ne'e mak nia hasai liafuan ne'ebé mak agora daudaun virál iha média sosiál ne'e. Ha'u la, ha'u ne'e boot ha'u la hatene buat sai, ha'u asa be ha'u nervozu projetu be la fó oportunidade ba komunidade lokál. Ha'u mak be nervozu ha'u ne'e ha'u ko'alia ha'u telefone de'it. Kalau lo semana ida ona ka, domingu ne'e, ha'u la hatene. Depois ha'u sai, semana, ha'u mak sei polísia buka tuir nia. Ha'u Susar mak sei polísia ho militár buka tuir ema ne'e posting foto ne'e. Ha'u prontu rekupera ho ha'u-nia maun-alin polísia ho militár sira. Atu hadi'a rain, hadi'a nasaun. Ha'u la'ós milísia. Mas Xanana ha'u respeitu, Bete ha'u respeitu, povu ha'u respeitu, joven ha'u respeitu. Ha'u sei la kontra sira. Ida-ne'e sampai buat Timor buat, ha'u la komprende la eskola buat teknolojia mudansa. Teknolojia mudansa ne'e. Ha'u la komprende ne'e. Ha'u la komprende. Tem sai no segura, ha'u haba be. Halo buat ne'e. Ha'u kontra nasaun. Ema ne'e mete sai lan to'o funu tiha, hadi'a tiha lei ho buat hotu, ha'u kontra nasaun ko mastian. Ema bulak ba halo buat ne'e. Ha'u la'ós bulak lai. Ohin ha'u ko'alia ho polísia sira hotu. Ha'u sei join ho sira atu buka ema ida ne'ebé posting ida-ne'e. Sira ne'e mak estraga nasaun. Sira ne'e mak milísia ko ngai mak halo buat ne'e. Atu soran-soran ita han malu de'it. Nasaun la hakmatek. Ida ne'e ha'u sei buka. Ha'u rasik tun atu buka. Kan loron ha'u la liga estadu de'it fó ha'u. Ha'u sai ha'u-nia osan kareta ha'u buka gratis de'it. Ha'u hakarak nasaun la'o ba oin. Ikusliu, Susar taka ho liafuan ida katak nia respeitu Xanana hanesan nia aman. Sé mak atu oho Xanana, oho uluk Susar mak liman foin kona Xanana. Nia parte hakarak dezenvolve nasaun Timor-Leste, la'ós atu sai traidór ba nia rai rasik. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.